Romte bung 4. Abraham diktansakna. Ahihleh Abraham sadan a i pu un bang ahia a muh i gen ding? Abraham in thil hih ziak a siam a tan ngal leh suan ding a nei ahi. Pathian ma ah zaw hi hetlou in, Laisiangthou in bang a gen a, Abraham in Pathian a gingta a, huan huai ginna tuh a dikna a seh ahi, chi in a gen hi. Huan nasem mi loh tuh hehpihna a seh ahi kei a, bat a seh ahi zaw hi. Himahleh na semlou a Pathian limsak lou siamtangsakpa gingta zaw mi ginna ama diktatna a seh ahi. Mi ahi a thilhih ngaihtuah lou a Pathian in diktat a a seh a vualzawlsak thu David in leng a tatleknate ngaihdam a a om a, a khelhnate uh khuh a a omte a hampha uhi. Toupan khelhna nei a a sehlouhte a hampha uhi, chi a a gen bangin zeksum ziak hilou. Ahihleh huai vualzawlna zeksumte kia tung a hia a om zeksum louhte tung ah leng Abraham ginna a diktatna a seh ahi i chih ngal ua. Huai bangchi seh ahia, a zeksum nung in hia, a zeksum ma in? A zeksum nung in ahi kei a, a zeksum ma in ahi zaw hi. Huchiin a zeksum ma in ginna ziakin diktatna a mu chih chiamtehna dingin zeksum thu a mu hi. Huchiin amah tuh zeksum lou himahleh a gingtate diktatna sehsak a omte tengteng pa ahih theihna dingin. Huchi mah bangin zeksumte phet hilou i pa uh Abraham in zek a sum ma a a neih ginna bang ginna khekhap zuite pa ahih theihna ding ahi. Dan zuih ziak hilou, Abraham leh a suante kianga khovel gouluah ding ahi ding uh chih thuchiam zaw dan a kinga ahi kei a, ginna ziaka diktatna a kinga ahi zaw hi. Dan nei mite gouluahte ahi ding hile uh bel ginna bangmah in a phatuam kei a, thuchiam leng thuchiam ahi ta kei hi. Dan in thangpaihna a tun nak ngal a, himahleh dan omlouhna ah tatlekna leng a om kei hi. Ginna ziaka diktansakna. Huaiziakin thuchiam hehpihna a piak ahih theihna dingin ginna a kinga ahi. A suante tengteng in thuchiam pel lou a a luah theihna ding un dan nei mite kia in a luah kei ding ua, Abraham neih bang ginna neiten leng a luah sam ding uhi. Amah hi vek ua pa ahi, nam tampite pa in ka hon bawl ta chi a gelh ahih bangin, misite hihhingpa leh thil omloute om bang a genpa a gin Pathian mitmuh leh mutmuh a eite pa a bawlin a om zaw hi. Lamet tuak a a omlouh in leng aman zaw lamen tak in a gingta a, nam tampite pa a hong hih theihna dingin, huchibangin na suante a hong hi ding uh, chi a hilh a a om bangin, huan ginna kiplou tuanlou in a pumpi sisa bang a om tuh a ngaihtuah a, amah kum 100 vel mi ahi ngal a, Sara ching leng a ngaihtuah sam hi. Pathian thuchiam ging lel lou in ginna tasam in a om kei a, Pathian a pahtawi hi. A thuchiam a lohchingsak thei chih a gingta a, a ginna a hong kip zota hi. Huaiziakin a ginna tuh a diktatna a seh ahi ta. Huchiin amah ah sehsak in a om chih amah ziak kia a gelh ahi kei a, eite ziakin leng ahi. Jesu i Toupa misi laka kipan a kaithoupa gingta eite adingin sehsak ahi ding. Amah i tatlekna ziaka piakkhiak a om a, siam i tanna dinga kaihthoh a om pa ahi.